Wa, ƀôn lan anih tơjĕ, gơmơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê, lŏm ta ră anai kơ ană ƀôn sang ta tŭ lung rŭng răng hăng tơlơi rơngot hning. Yua anŭn anai tơlơi anai lĕ hmâo mơ̆, tơlơi lu, kơ ană kơčal kơmar ta lĕ lu hăng Yuan plư. Anŭn hơdră anai hlâo kâo kơčưm kiăng tơlơi pơdah tơlơi ruă ruê. Kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi, met wa, anih tơjĕ. Yua anŭn ră anai ană ƀôn sang ta ƀu bĭt ană kơnang, ƀu thâo anŏ tơki dơ̆ng tah. Yua anŭn đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Mŭt tơpul anai, mŭt tơpul dih. Yua anŭn hơdră anai gơmơi kiăng brơi tơ ih brơi thâo răng. Ră anai kơnuk kơna Yuan ñu lŏm nač ñu mơkra. Yua anŭn ră anai mă anai lĕ jing lơ 26. Blan 4 anai, ƀiă abih blan laih. Laih dơ̆ng tui hăng kơnuk kơna, kiăng tui hăng tơlơi phiăn hơdră ñu brơi. Amăng tơpul đảng đại hội ñu kơ pô mơ̆. Ñu mơthưr ană ƀôn sang ta, tŭm mơnuih ñu lĕ, anih tơpul ta jĕ. Anih ñu yua pơhiăp Yuan ñu yua lĕ vùng sâu vùng xa. Lơ̆m wơ̆t amăng anŭn lĕ ƀing mơnuih ngă anai, lĕ ngă ia drao, tŭm lĕ ñu phui hĭ, lui hĭ hlâo, ră anai ñu kiăng mă kơ lĕ abih, ƀing tơpul anŭn. Ñu lĕ ta mă tơ anŭn kah ñu lĕ. Brơi ñu tui wai lăng kơ ană tui, pơkơdơ̆ng hăng kơtơ̆ng pơphat kơđi. Anŭn anai ră anai kơ abih bang ih ƀuh ană čô ƀôn sang ta ră anai. Nao mă bộ đội. Klĕ sang tơm bruă tŭ mơ̆ng xã, tŭ mơ̆ng huyện, tŭ mơ̆ng tỉnh. Nao bộ đội đôč anŭn. Tui hlơi mơ̆ng ih nao bộ đội hmâo 3 thŭn ih klĕ sang tui hlơi bruă ih kiăng ngă yơh. Ta ih kiăng dŏ pơ xã arăng brơi ih dŏ pơ xã, ƀôdah ih kiăng dŏ pơ tỉnh ñu brơi ih dŏ pơ tỉnh mơ̆n. Anai ngă cơ động hă, ƀôdah ngă công an hă. Ƀu ngă thôn trưởng hă. Tui hlơi ih kiăng yơh. Yua anŭn tơpă tơlơi phiăn. Kơ ană mơnuih hơdip lăn lĕ Yuan yua nhập ngũ anŭn lĕ ngă tơhan anŭn kiăng kơ rơkuai. Huĭ arăng anŭn mă ngă sat. Anŭn gŏ lŏn ala kơ ta pô. Samơ̆ klĕ mơ̆ng anŭn lĕ ƀu hmâo djă prŏng kơ ta ôh. Hlơi kơ hmâo hrăm ar kơ thâo kiăng kơ. Anŭn. Anai hmâo tŭm ƀing mŭ čư anai dih anŭn brơi, anŭn hlơi anŭn mŭt ngă bộ đội anŭn tăm lĕ. Anŭn hrăm klĕ sang ngă prŏng prŏng sel. Yua anŭn anai ñu lĕ bruă anai ñu mă. Anai yơh, ñu pơgang, ñu yua pơhiăp Yuan, ñu yua lĕ anŭn bia đỡ đạn. Ñu mă anŭn anai pơgang hăng tơlơi pơhiăp kơ tơlơi phiăn quốc tế. Lĕ ñu mă anŭn dŏ mơ̆. Hơdră anŭn dŏ mơ̆, brơi kơ ană ƀôn sang ta. Dăng tơpul ta pô, pơdjai dăng ta pô mơ̆. Anŭn tơdah arăng tơña ñu lĕ ƀuh yơh, mơi hmâo pơdjai kơ ană čri pê yơh, mơi kăn krư̆ kơ ană ƀôn sang ñu lĕ ñu lĕ. Mơi hmâo ngă tơ ñu, mơi djru kơ ană ƀôn sang pơmă ñu lĕ. Mơi tŭm bruă ngă ñu ñu lĕ. Tui hăng tăm brơi tăm dih. Lăm lơ 5. Blan 4, arăng pơit hră sơkơi đa mơjing. Laih dơ̆ng truh Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam, brơi mơthưr kơ hơdră anai lĕ. Kiăng brơi kơ kơnuk kơna lŏn čar Việt Nam kiăng hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi phiăn keh kal. Yuan pia tự do thông tin, tự do báo chí. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Ñu brơi, ñu mă hơdră anŭn lĕ, ñu áp đặt kơ ană ƀôn sang ta. Ñu lĕ ñu pô, ñu ƀu ngă, ñu mă anai pơtrŭn kơ ană ƀôn sang ta yơh. Či ƀơi ñu pơtrŭn, ñu pơtrŭn abih bang ñu lĕ. Brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi hmâo lŏn, hmâo anăn, hmâo hộ khẩu, laih dơ̆ng hmâo lŏn ala ih hmâo bia đỏ. Lŏn anet ih hmâo bia đỏ anet, hmâo lŏn prŏng ih hmâo bia đỏ prŏng, pă anih nao anih dŏ hmâo bia đỏ sel. Ñu áp đặt. Anŭn ñu lĕ abih bang kơ hơdră anai. Pơtrŭn kơ ană ƀôn sang đĭ piar mă thŭn 2022, 2030 dih. Lŏn ala Việt Nam ñu lĕ. Hơnai 54 dân tộc đĭ piar ih phui ƀơ̆ng hmâo pô hlơi ôh, tơlơi rin ƀun. Mơ̆ng anŭn ñu lĕ, kơnuk kơna. Sĭ ƀuăn krơ̆ng ƀơi kơnưl pô ană čar kơmar. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah met wa, ruă ruê brơi tơ ih, ih dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, rơkâo pap ñe abih bang tơ ih, ƀing ih thâo răng. Ră anai ñu plư, ñu mă kơ lĕ ƀing, ñu lui hĭ, ñu yua thất nghiệp anŭn. Ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng thâo hmâo bruă ñu ĕp bruă mă công ty anai công ty dih. Lŏn lĕ ñu pă. Ñu ngă chủ thầu ñu sĭ abih kơ Trung Quốc. Lŏn ană ƀôn sang đai ih, lŏn ih pơ čư̆ anai. Ih pla pơ plôm ih, pla pơ blang, pla tơpô ih. Ñu khoanh vùng. Mơ̆ng anŭn hmâo tô ñu. 2.000 héc, 3.000 héc. Héc mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Ñu brơi yơh, ñu lĕ mơ̆ng anai, mơ̆ng anai pơ anăp anŭn, tương lai mơ̆ng anai pơ anăp anŭn, ană ƀôn sang ƀu kiăng ngă hma, hmâo ngă hma, ta kơnơ̆ng ta mă bruă công ty yơh. Ƀơ̆ng ƀu abih ôh. Ih ƀuh yơh, ñu ngă. Yua tơ anŭn tơlơi anai yơh, mă mơ̆ng tơlơi ñu mă bruă công ty, ih lăng yơh met wa. Tui kâo hmâo hiăp hăng ƀing ayŏng adơi. Met wa ta, ană mơ̆n, đa tơ đeh. Nao mă bruă Bình Dương, đa kơ Đồng Nai, đa pơ Sài Gòn. Ur tơlơi tơnap tap tơlơi tơlan yơh, rơngot hning yua ƀu thâo dơ̆ng ngă ôh. Lŏn ala pơ sang abih laih. Ih mă anŭn kơnơ̆ng čem hơpŭ hlung ih đôč yơh. Pơ ană biă ta čem hơpŭ rơlŏn ƀơi dŏ sang. Pơ ană biă ta čem hơpŭ rơlŏn ƀơi dŏ ngă hma. Yua dah tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta hơdip kơ lŏn. Ƀu djơ̆ ta hơdip yua kơ ta thâo sĭ mơliam sĭ Yuan ñu ôh. Yuan ñu lĕ ñu thâo Yuan ñu, ih ƀuh yơh. Ñu sĭ lŏn ala tơpơngư ta dih, ñu mă prăk ñu sĭ kơ Trung Quốc ñu nao hơdip pơ Ấn Độ dih. Ƀôdah ñu hơdip pơ anih châu Phi dih. Ñu hlâo thâo tui anŭn, ƀing kơnuk kơna ƀing tơpul Yuan. Pơ kơ ană ƀôn sang ta dŏ anih, Yuan pia anŭn người dân dậm chân tại chỗ, người dân bản địa ih ƀuh mơ̆. Ta thâo mơ̆ hĭ đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Ta ƀu thâo sat ta. Yua anŭn tơlơi anai abih bang hơdră. Mrô kâo pơtă anai kâo kiăng thâo kơ ană ƀôn sang ta brơi ta ih răng. Blung hlâo, ƀing pô djă bruă akŏ ƀôn sang. Yuan pia thôn trưởng anŭn. Thôn trưởng hăng già làng. Anăm kĭ brơi kơ hră mơar, kơ ană ƀu Yuan mŭt tơma. Lĕ anăm kĭ kơ hră mơar, Yuan ñu kiăng nao mă lŏn anai lŏn adih ôh. Brơi ñu kĭ kơ ñu pô ƀing ih anăm kĭ ôh. Tơdah ƀing ih kĭ, ñu ƀơ̆ng 1 tỷ, tơ ñu brơi ih tơ 10 triệu. Ih ƀuh yơh. Kĭ kơ dih 10 triệu arăng ƀu thâo ôh Yuan ƀơ̆ng 1 tỷ anŭn, arăng thâo mă anăn čơ kĭ anŭn yơh. Anai čơrê pô phŭn sĭ lŏn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai khŏm brơi ta ih thâo răng mĕt wa ayŏng adơi. Rĭm mơnit mông mơi thâo rĭ, ră anai Yuan dŏ kram nĕč kra hơdră, ñu ƀu dưi ngă sa mơta tơkŭt ôh. Kơ đảng Cộng hòa Yuan kơ Yuan hải ngoại ñu kăn tui lĕ. Ƀing Yuan hải ngoại hă anai lĕ čung sur mŭt kơ tơpul čơrê bê ta kiăng mă kơnưl anai nă, ñu kiăng pơtlưh pô quốc tế dih, lĕ kiăng hmâo tơlơi ñu vấn đề nhân quyền. Ñu lợi dụng nhân quyền ƀơi anai. Anŭn yơh tơlơi nhân quyền anai, hiư̆m pă nhân quyền anai. Nhân quyền ta đối tác hă. Nhân quyền hăng trung lập hă. Ih ƀuh yơh. Anŭn ră anai tơlơi đối lập hăng tơlơi tơkiăng tơlơi kih kal. Yua dah mơ̆ng tơlơi nhân quyền lĕ ih ƀu dưi phân biệt chủng tộc ôh. Yua anŭn ih mă tơlơi ƀu hmâo phân biệt chủng tộc anai ih dŏ hơdip kơ ñu samơ̆ ñu dŏ nao pơ ih ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn ih. Ñu ƀu dưi sĭ lŏn ih ôh. Ih lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Pơ ană ta pô ană čơrê bê ta pô, pô phŭn pô lŏn, lŏn ala ta pô, sang anŏ ta pô. Ta hmâo lŏn sĭ ôh. Pơ ñu nao mơ̆ng Hà Nội dih. Ñu trŭn nao lŏn tơpơngư dih. Ñu nao kuar lŏn, ñu sĭ lŏn ta yơh. Ană čơrê bê ta nao jah tlê pah hma dih, nao jah. Djă mơ̆ thŏng, djă mơ̆ jông, rơbŏk. Hơbĕ čŏng, nao jah mơ̆ nao krư̆ 7 thŭn, đa 3 thŭn nao krư̆, krư̆ yua ñu phá rừng ñu lĕ. Yua anŭn anai mĕt wa, abih bang tơlơi anai brơi ta ih ƀuh mưn thâo pơklă. Ñu ngă ƀôn sang ta. Ƀing ñu anŭn lĕ sĭ ană lŏn ala kơ kơnuk kơna ñu lĕ, lŏn kơnuk kơna ñu lĕ anŭn ƀing lŏn ƀu khô ñu lĕ ñu nao kuar mă lŏn ta yơh, mă ñu hiư̆m pă. Ñu thâo ƀu thâo lŏn ơi yă. Ƀu thâo lŏn kơnung djuai, ƀu thâo kơnung lŏn ala kơ amĭ ama ta pô. Ta ih pơdơ̆ng hăng ñu lĕ, ñu lĕ lŏn nhà nước. Ñu có quyền sĭ. Ñu sĭ bằng tỷ ñu sĭ. Mơ̆ng ñu sĭ, ñu mơ̆ ñu sĭ kơnơ̆ng čơ kĭ kơ Yuan ñu pô mơ̆. Mơ̆ng anŭn ñu nao lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta yơh. Ƀing thôn trưởng, ƀing khua plơi anai. Yua anŭn. Ƀing anŭn yơh kĭ brơi. Tơ kĭ kơdih arăng pŏk danh sách ƀar hmâo lĕ. Arăng kiăng pơkra hăng tơlơi kih kal ta kiăng krê ta pô mơ̆ng anŭn ñu lŏt kơ hră anai. Ñu lĕ mơ̆ hmâo sĭ lŏn ôh, ñu lĕ. Ană čơrê ñu sĭ. Ƀuh yơh. Ñu tŭm ñu mă hră mơar čơ kĭ anai ñu pơdah pơ quốc tế dih. Ñu pơkơdơ̆ng. Hăng ƀu tơmul pô phat kơđi. Ih lĕ mơi nao gŏ lŏn ñu ñu lĕ. Ih lĕ ană Yuan mơi mơ̆ng Hà Nội dih, nao mă lŏn ala, nao sĭ lŏn. Mơi mơ̆ sĭ đa, ih lăng lah hră anai, čơ kĭ anai, anăn anai. Ñu đa thôn trưởng, ñu sĭ kơ mơi. Mơi plơi. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai, mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Ih thâo laih rơnŭk hlâo dih. Rơnŭk ngụy đưm dih ñu trŭn lŏn đa Việt Nam. Truh lŏn tơpơngư dih. Tui rĭm plơi kơ pô hơnai đưm đă hlâo dih. Hlơi nao ngă hăn Mi trong sah mă rơdêh đĭ. Hơbôh sang dua boh, klâo boh. Rơdêh jip đĭ hmâo mơ̆. Dram gơnam hmâo tôl Mi ƀơ̆k mơ̆. Samơ̆ truh giải phóng năm 75 hiư̆m pă. Dram gơnam Mi, ƀing trong sah anŭn hiư̆m pă, ñu brơi ih yom, ñu thu trăng abih tăm ñu. Ñu lĕ dram gơnam, dram gơnam ƀing ayăt ñu lĕ, ƀu dưi ta ƀu dưi yua ñu lĕ. Hlơi yua krư̆ ñu lĕ, ƀuh yơh. Ñu ƀuh sang ih tôl, ñu mă tôl ih. Ñu tôl mơ̆ng Mi. Ñu ƀuh ih rơdêh, ih hmâo rơdêh, ñu thu abih rơdêh. Ñu brơi ñu lĕ khô nhà bạc ñu dih, khô bạc ñu dih ñu lĕ, rơdêh anŭn. Brơi kơnuk kơna, kiă kriê ñu lĕ. Ƀu brơi ană ƀôn sang ta yua sa mơta lŏn. Yua anŭn ta ƀuh laih hơdră anŭn ta lŏn anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ah, abih bang ƀing ih anăm lŭt lung tơjuh. Yua anŭn kơ tơlơi anai mơi pơdah đĭ rĭm rĭm mông, hăng tơpul kơ mơi ruă ruê, hăng Dega News, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Yua dah tơlơi anai lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta dŏ lĕ luh, Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ta ƀu thâo hluh, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ta ƀu thâo krăn. Mơ̆ng hlâo dih truh anai. Rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk arăng rơđah pơ kơ ta lĕ. Ta tui hmâo tơlơi pơhing, tui hăng tơlơi pơngač. Yuan pia truyền thông ta pô, hăng tơlơi kiă kriê ta pô, hmâo wai lăng ta pô. Ta tui mơdah, ta tui brơi, tar ƀar lŏn ala anai ƀuh. Rơnŭk ơi yă met wa ta đưm dih anŭn điện thoại anai, tơlơi gač anai, Yuan pia trắng đen kơ gač anai, gleh mơ̆ hmâo. Yua anŭn rơnŭk ta anai hăng tơlơi pơngač. Ơi Adai ñu brơi. Pha rơnŭk pha, pha rơnŭk pha, hăng tơlơi rơnŭk kơdơ̆ng kơđi čar. Đưm đă ră hlâo ơi yă met wa khua mơtuan ta đưm dih. Ih ƀah hăm ñuôl anai, ih ngông anai. Truh wa mơ̆ thom. Tơlơi krŭ ta đưm dih lĕ, ơi yă ta đưm dih anŭn. Kơnơ̆ng djă mă sem gru đôč, sa pŏk sem gru đôč. Ta hmâo điện thoại mơsĕ anai ôh. Tăp năng ih lăng, ƀing ngă khăn krŭ tui wơ̆t kâo hmâo ruai arăng ataih lu đơi, ataih đôč, tui ama kơ pô. Pơblah mơ̆ng čar kơ đa pơblah dăng ta pô ƀu thâo krăn yua ta hmâo hlak kơ ôh či. Dah hlâo bưp dăng, pơsô dăng ñu pơblah dăng ñu ƀu thâo krăn ôh, bưp mĭn hă, dăng Phrô hă kăn thâo krăn ôh. Yua anŭn. Kơnơ̆ng hlơi hmâo hlak kơ, hơpŏk hlak kơ anŭn kâo anŭn yŏng đĭ tơngan ñu, yŏng đĭ anŭn kah ñu thâo krăn găp ñu anŭn hmâo blah ôh. Ñu anŭn hiăp tơm. Dah hlơi anŭn ƀuh mơ̆ng mơnuih anŭn ƀu hmâo yŏng hlak kơ kơnơ̆ng pơnah đĭ. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, thời buổi hiện đại anai hiư̆m pă. Ta tui ƀuh anai rai, tui hiăp anai rai, tui hiăp thậm chí hăng anai lĕ. Kâo pơhiăp lĕ Yuan biă anŭn. Ta hăng anai lĕ kâo dŏ pơ Thái, đa dŏ Việt Nam, đa dŏ pơ Mi, đa dŏ pơ Prăng. Ta tui tôm anai rai, ta tui črông sai anai rai. Yuan pia họp anai rai kơ ta. Mơ̆ng tơlơi mă, mơ̆ng tơlơi hiện đại anai. Ta tui thâo. Ta tui gum gôp. Ƀu djơ̆ kơ ih nao sang quốc hội dih, ih tui nao họp. Ƀu djơ̆ ih kiăng nao truh pơ xã ih ƀuh ñu kơ ih tui pơtlao tơm hmâo. Rơnŭk ta anai, rơnŭk ta lĕ. Rơgơi kơnơ̆ng kơnăk, Ơi Adai ñu brơi kơ rĭm čô ta. Yua anŭn ta mă bruă hiư̆m pă, mă bruă hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn mông anai kâo bơni, hlâo abih mông laih, kâo pap ñe, ayŏng adơi pơtla khăp ih. Mơ̆ng mơnit mông kâo mơi, ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo, Dega News, brơi kơ ană ƀôn sang ta, brơi ih lăng, leh like, đăng ký, abih bang, brơi đĭ pia tui hăng tơlơi, dah pơhing phrâo krăp brơi.